Bienvenue sur le canal des prières et des bénédictions. Aujourd'hui, nous réciterons cette puissante prière de Saint Georges contre l'envie et le gros œil. Mais avant de continuer, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne et de laisser votre j'aime pour que nos prières atteignent tous ceux qui ont besoin d'aide. Ô Saint Georges, glorieux martyr et puissant protecteur, je me tourne vers toi en ce moment avec un cœur plein de foi et de dévotion. Je demande ton intercession, ô brave guerrier, afin que tu me guides et me protèges contre l'envie et le gros œil qui pourraient essayer de me nuire. Saint Georges, toi qui as affronté le terrible dragon avec un courage et une foi inébranlables, es un exemple de détermination et de dévotion. Tout comme vous avez vaincu la bête, je vous demande de m'aider à surmonter les défis que l'envie et la négativité peuvent me lancer. Accorde-moi la force intérieure de résister aux mauvais regards et aux énergies négatives qui peuvent être dirigées contre moi, ma famille et mes proches. Ô Saint Georges, patron des soldats et de ceux qui cherchent la justice, aide-moi à défendre ma paix, ma prospérité et mon bonheur. Protège-moi des regards envieux et des sentiments mesquins de ceux qui me veulent du mal. Avec ta lance, éloigne les énergies nocives et les maux qui peuvent menacer ma vie et ceux que j'aime. Saint Georges, priez pour nous, afin que nous puissions vivre en harmonie, amour et compassion. Chassez tout ressentiment ou rancœur qui pourrait surgir dans nos cœurs en raison de l'envie des autres. Puissions-nous être des exemples de gentillesse et de générosité, rayonnant de lumière et de positivité partout où nous allons. Avec gratitude, j'ai confiance en ta puissante intercession, ô Saint Georges, et je te remercie d'avoir entendu mes prières. Bénis-moi avec ta protection, ta force et ton courage pour affronter les défis de la vie quotidienne et poursuivre le chemin de la justice et de la paix. Ô Saint Georges, dont le courage et la foi sont inébranlables, regarde-nous avec miséricorde et compassion. Nous savons que l'envie et le grand œil peuvent être des forces destructrices qui menacent la paix et l'harmonie dans nos vies. Par conséquent, nous recherchons votre protection, sachant que vous êtes un défenseur de la justice et un guerrier infatigable. Avec votre épée tranchante, coupez les liens d'envie qui pourraient essayer de nous nuire. Il nous défend des influences négatives qui peuvent nous entourer, repoussant les maux qui tentent de nous atteindre. Donne-nous le courage de faire face aux défis et aux adversités qui peuvent survenir en raison de l'envie des autres, confiant en ton aide et tes conseils. Saint Georges, bénis-nous avec la force intérieure de maintenir une foi inébranlable en Dieu, même dans les moments les plus difficiles. Aide-nous à garder nos cœurs purs et pleins d'amour, en repoussant tout sentiment de ressentiment ou de blessure. Puissions-nous être des sources de lumière, de gentillesse et de générosité, rayonnant de positivité et de compassion pour tous ceux qui croisent notre chemin. Avec humilité, nous te remercions pour ton intercession, ô Saint Georges. Nous savons que tu es à nos côtés, nous protégeant de l'envie et du gros œil. Que ta bénédiction nous accompagne à tout moment, et puissions-nous suivre le chemin de la vertu, de la justice et de la paix. Ô Saint Georges, guerrier céleste, nous continuons à élever nos prières vers toi, reconnaissant ton intercession comme un phare d'espoir et de protection contre les ténèbres de l'envie et du gros œil. Nous vous demandons d'étendre votre armure protectrice sur nous et nos proches, afin que nous puissions affronter les défis de la vie avec courage et détermination. Que votre lance, symbole de votre victoire sur le dragon, soit notre protection contre les attaques de l'envie et du gros œil. Avec lui, il nous défend de tout mal qui essaie de nous atteindre et chasse les sentiments destructeurs qui peuvent survenir dans nos vies. Saint Georges, avec votre aide, nous cherchons à être des exemples d'amour, de pardon et de générosité. Nous vous demandons de nous accorder la sagesse dont nous avons besoin non pas pour garder rancune, mais pour répondre à l'envie avec compassion et compréhension. Puissions-nous surmonter toutes les adversités et maintenir notre foi inébranlable en Dieu,
confiant que la lumière vainc toujours les ténèbres. Avec gratitude dans nos cœurs, nous te remercions pour ta constante protection, ô Saint-Georges. Nous vous demandons de continuer à nous guider, à nous protéger et à nous bénir, afin que nous puissions vivre en paix et en harmonie, chassant tout mal qui essaie de nous harceler. Saint-Georges, brave guerrier, protège-nous de l'envie et du gros œil, guide-nous de ta force et de ta sagesse, et accorde-nous la grâce d'une vie remplie d'amour et de paix. Ô Saint-Georges, qui nous écoute avec compassion, nous continuons cette prière en ton honneur, reconnaissant l'importance de ta protection dans nos vies. Nous vous demandons de nous aider à affronter les adversités de l'envie et du gros œil, en renforçant notre foi et notre détermination. Saint-Georges, patron des soldats et des justes, nous inspire à vivre avec intégrité et droiture. Aide-nous à défendre la vérité, la justice et la bonté à tout moment, quelles que soient les difficultés qui peuvent survenir. Que ta force nous accompagne sur le chemin de la vertu et de la piété. Avec votre épée, chassez tous les maux qui pourraient tenter de nous nuire, soit par envie, soit par un gros œil. Que les énergies négatives soient détournées de nous et que votre protection divine soit un mur imprenable contre toutes les attaques et tous les maux. Saint-Georges, nous te demandons de continuer à illuminer notre chemin avec ta sagesse et ton discernement. Accorde-nous la grâce d'être des exemples de compassion, de pardon et d'amour, même face à l'envie et à l'adversité. Puissions-nous partager votre lumière avec tous ceux qui nous entourent et être des sources d'espoir et de positivité. Avec humilité et gratitude, nous te remercions pour ton intercession constante, ô Saint-Georges. Que ta protection nous accompagne chaque jour, chassant tout mal et nous permettant de vivre en paix et en harmonie. Ô Saint-Georges, guerrier intrépide, nous continuons à élever nos prières devant toi, reconnaissant ta bienveillance et ta capacité à nous protéger contre les forces négatives de l'envie et du gros œil. Nous vous demandons de continuer à être notre bouclier et notre épée, nous défendant de tous les maux qui pourraient se retourner contre nous. Que votre courage et votre détermination nous inspirent à relever les défis avec foi et confiance, sachant que tout comme vous avez vaincu le dragon, nous sommes également capables de surmonter l'adversité. Cela nous renforce à résister aux regards pervers et aux sentiments destructeurs qui peuvent surgir autour de nous. Saint-Georges, donne-nous la force intérieure de maintenir notre foi inébranlable en Dieu, quelles que soient les difficultés auxquelles nous pourrions être confrontés. Aide-nous à être des exemples d'amour, de compassion et de générosité, repoussant tout ressentiment ou blessure qui pourrait essayer de s'installer dans nos cœurs. Avec gratitude, nous te remercions pour ta constante protection, ô Saint-Georges. Nous vous demandons de continuer à nous guider avec votre sagesse, de nous protéger avec votre force et de nous bénir avec votre paix. Puissions-nous suivre le chemin de la vertu et de l'harmonie, chassant tout mal qui essaie de nous entourer. Saint-Georges, brave guerrier, protège-nous de l'envie et du gros œil, guide-nous de ta lumière et accorde-nous la grâce d'une vie pleine d'amour et de paix. Nous continuons, Saint-Georges, à vous élever nos prières, reconnaissant votre importance en tant que puissant gardien contre les influences négatives de l'envie et du grand œil. Nous vous demandons de continuer à être notre force, notre espoir et notre lumière, en nous guidant vers la paix et l'harmonie. Saint-Georges, nous te prions de continuer à être notre lance acérée, coupant les liens de l'envie et dissipant le mal qui tente de s'approcher de nos vies. Avec votre courage, apprenez-nous à affronter les défis avec une foi inébranlable, sachant que, comme vous, nous sommes capables de surmonter toutes les adversités. Aide-nous à garder nos cœurs purs et pleins d'amour, en repoussant toute rancœur, tout ressentiment et toute blessure qui pourrait essayer de nous corrompre. Puissions-nous être des exemples de gentillesse, de générosité et de compassion, rayonnant de positivité et de lumière partout où nous allons. Avec gratitude,
Nous reconnaissons votre intercession constante dans nos vies, ô Saint Georges. Nous vous demandons de continuer à nous protéger de l'envie et du gros œil, en nous guidant avec votre sagesse et votre force. Puissions-nous vivre en paix et en harmonie, chassant tout mal et partageant amour et compassion avec le monde. Saint Georges, courageux et fidèle protecteur, nous acceptons votre soutien et continuons à vous élever nos prières, reconnaissant votre puissante intercession. Avec humilité et dévotion, nous vous demandons de continuer à être notre bouclier contre les forces obscures de l'envie et du grand œil. Que votre lance divine reste tranchante, repoussant toute influence négative qui pourrait essayer de nous atteindre. Avec votre courage, inspirez-nous à affronter les défis de la vie avec confiance et une foi inébranlable, sachant qu'avec votre protection, nous sommes capables de surmonter tous les obstacles. Saint Georges, nous te prions de nous accorder la force intérieure de maintenir notre foi en Dieu, même face à l'adversité. Aide-nous à être des exemples d'amour, de pardon et de compassion, repoussant tout ressentiment ou blessure qui pourrait essayer de s'enraciner dans nos cœurs. Avec gratitude, nous reconnaissons ta présence constante dans nos vies, ô Saint Georges. Nous vous demandons de continuer à nous guider avec votre sagesse, de nous protéger avec votre force et de nous bénir avec votre paix. Puissions-nous suivre le chemin de la vertu, chassant tout mal qui essaie de nous harceler. Saint Georges, bienheureux défenseur de la foi et de la justice, notre prière persiste à t'honorer, cherchant ta protection contre les ombres de l'envie et le gros œil. Avec humilité, nous continuons à élever nos voix en ton nom. Que votre épée, symbole de courage et de victoire, continue d'éloigner les maux qui cherchent à nous atteindre, coupant tous les liens d'envie et dissipant toute négativité qui pourrait planer sur nos vies. Fortifie-nous, en tant que guerriers de la lumière, pour affronter avec foi les adversités que l'envie peut nous lancer. Saint Georges, nous te demandons de nous accorder la force et la détermination de maintenir notre foi inébranlable en Dieu, même face aux plus grands défis. Aidez-nous à être des exemples d'amour, de compassion et de générosité, en repoussant tout sentiment de ressentiment ou de ressentiment qui pourrait essayer de s'installer dans nos cœurs. Avec gratitude, nous reconnaissons ta présence et ta protection constante, ô Saint Georges. Nous vous demandons de continuer à nous guider avec votre sagesse, de nous protéger avec votre force et de nous bénir avec votre paix. Puissions-nous suivre le chemin de la justice et de l'harmonie, chassant tout mal qui essaie de nous harceler. Saint Georges, brave guerrier, protège-nous de l'envie et du gros œil, guide-nous de ta lumière et accorde-nous la grâce d'une vie pleine d'amour, de compassion et de paix. Ô Saint Georges, gardien et protecteur, nos supplications persistent à solliciter votre intervention contre l'envie et le gros œil qui menacent notre paix et notre bien-être. Avec une sincère dévotion, nous continuons à élever nos cœurs en votre honneur. Que votre lance, symbole de votre victoire sur le dragon, continue de repousser les énergies négatives qui tentent de nous atteindre. Avec votre courage et votre force, guidez-nous pour affronter l'adversité avec foi et détermination, sachant que nous pouvons triompher des obstacles que l'envie peut jeter sur notre chemin. Saint Georges, nous te demandons de nous accorder la grâce de maintenir notre foi inébranlable en Dieu, même face aux plus grandes épreuves. Aide-nous à être des exemples d'amour, de compassion et de générosité, repoussant tout ressentiment et toute blessure qui pourrait essayer de s'installer dans nos cœurs. Avec humilité, nous reconnaissons ton intercession constante dans nos vies, ô Saint Georges. Nous vous demandons de continuer à nous guider avec votre sagesse, de nous protéger avec votre force et de nous bénir avec votre paix. Puissions-nous marcher dans la justice et l'harmonie, repoussant tout mal qui essaie de nous impliquer. Saint Georges, guerrier de la foi, notre prière à toi continue, alors que nous avons confiance en ta protection contre les forces de l'envie et du gros œil.
nous vous demandons de continuer à être notre ancre, notre défenseur et notre inspiration. Que ta lance, symbole de victoire sur le dragon, reste tranchante pour couper les liens de l'envie et dissiper les ténèbres qui tentent de nous atteindre. Avec votre courage et votre détermination, apprenez-nous à affronter l'adversité avec une foi inébranlable, sachant qu'avec votre aide, nous sommes capables de surmonter n'importe quel défi. Saint Georges, nous te demandons de nous accorder la grâce de garder notre foi et notre amour en Dieu, quelles que soient les difficultés auxquelles nous sommes confrontés. Aide-nous à être des exemples de pardon, de compassion et de générosité, en repoussant tout ressentiment ou amertume qui pourrait essayer de s'enraciner dans nos cœurs. Avec gratitude, nous reconnaissons ta constante protection dans nos vies, ô Saint Georges. Nous vous demandons de continuer à nous guider avec votre sagesse, de nous protéger avec votre force et de nous bénir avec votre paix. Puissions-nous suivre le chemin de la justice, chassant tout mal qui essaie de nous entourer. Saint Georges, brave guerrier, protège-nous de l'envie et du gros œil, guide-nous de ta lumière et accorde-nous la grâce de vivre dans un monde rempli d'amour, de compassion et de paix. Amen. N'oubliez pas de laisser vos demandes de prière et votre amen dans les commentaires.